Salam salam. Donc on est revenu ñëwaat nañ pour continuer comment on va faire ça. Donc am nañ croix jaune bi léegi suñu amee croix jaune bi moo doon la première étape à faire. Donc am nañ croix jaune bi li ñuy def mooy on va faire les arêtes les coins la ñuy defar coins yi la ñuy defar léegi pour def points yi dañuy teg dëpp képp bi xam nañ ni donc zone mën ay suuf te kaat yi dañu war a defar c'est l'information qu'on va prendre. Donc pour faire ça, bon, on regarde ici il y a zone vert et rouge. Donc coin yi la ñuy xool coin boo xamante ni y a rouge et vert parce que jaune bi suuf la jëm. Donc il y a ici rouge vert, il y a rouge. Donc si coin bi fii la bii wala nekk nga xamante ni y a la couleur rouge, il y a la couleur rouge, il y a la couleur vert, il y a la couleur vert. Mën naa am sax couleur rouge bi nekk fii vert bi nekk fii mais c'est pas un problème. L'essentiel mooy na les trois couleurs là na ñaari seq ko beneen bi nekk ci suuf mooy jaune bi moo war a nekk ci suuf. Donc à partir de là nee ñu def xam na ni lii zone bi moo war a nekk fii. C'est comme ça qu'on va faire. Dañuy téye kii bi au gauche ñu wàcce delloo. C'est ça qu'on va répéter. Yéegal jëm gauche wàcce kii indiwaat. C'est ça qu'on va répéter. Jusqu'à ce que bu zone bi ñëw à sa place fi mu la ñëw. Hop. Voilà, c'est là. Donc c'est placé. Il y a vert, vert, rouge, rouge. Donc ñu xoolaat ci kaw. Ici il y a vert, orange, rouge. Donc dañ koy placer entre vert et orange mooy nii. On fait la même chose. Yéegal gauche wàcce droite. Haut gauche en bas droite. Haut gauche bas droite. Haut gauche bas droite. Haut gauche bas droite. On fait ça, ça va revenir, c'est ça. ñëw na. Après c'est la même chose, on va faire la même chose. Il y a orange, il y a bleu, il y a jaune. Donc fii rek la mën a nekk si ñaari il y a bleu, orange, jaune si suuf la war a nekk. On fait la même chose. Donc ça reste bi. Encore, on va faire ça. Donc, la face zone est faite. Donc, après la face, comme la face zone est faite. Si la face zone est faite, ce qu'on va faire c'est ceinture bi la ñuy defar. La deuxième, le milieu bi la ñuy ñëw defar. Donc on va le faire dans la partie 3. Aimez, commentez et abonnez pour me donner quoi. Veuillez aimer, veuillez commenter et veuillez vous abonner s'il vous plaît.